Hia es onse Jeschicht. Subscribe to disen Channel, drekj opp dän Dumknoop un vejät nich nenn to schriewen en de Kommentaren, von wua du dise Jeschicht aunhorchst. Daut moakt secha, daut väle Mennoniten met onse Jeschicht bekaunt woaren. Jeschichten ut onse Jeschicht Numma 12. Ditmol noch een kjlien bät mea von onsem Wienachten fieren. Un dan von waut een Darpsaumt es un deit, waut een Toschulten ooda een Schultenbott es, woo een Schultenbott aunberiemt woat un woo Dinja doa jedonen worden, aus wie doa en Mexiko en de 1930a un 1940a Joaren oppwossen. En onse mennonitische Heime en Mexiko wia daut nich soo, aus wie doa oppwossen, un daut es mie uk vondoag noch väl wieet. Oba onse Kjinja, Grootkjinja un Urgrootkjinja kjanen daut hia en Kanada, un en de Menschheit en de gaunze wastliche Welt kjant daut mieeschtens nich mea aundasch, aus daut to Wienachten de Jeschafta, de Stautsgaussen un de Wonjebieda äwaaul sea utjestroomt woaren met Wienachtsbeem un Wienachtslichta. Un daut de mieeschte Wienachtsjeschenkja en straumet Wienachtspapia enjerolt ooda enjepakt woaren motten un soo wieda. Daut es eejentlich schod, daut wie ons traditionellet Wienachten fieren soo wiet veloaren haben un ons soo sea no de Welt äarem Wienachten fieren enjestalt haben. Wan daut bie ons en Mexiko Niejoa wort, aus wie doa oppwossen, dan wort ons aum Niejoaschdach Nomeddach noch soon bät daut von Wienachten äwajebläwne Nauschwoakj toojedeelt un doamet hieeden dan de Jeschenkja wada opp. Em Dezembamonat musten de Kolonisten uk en aule Darpa de soojenande Veendrungen en aule Famieljes opp eenem Schultenbott aunjenomen ooda oppjenomen un dan bie däm Diakon enjebrocht woaren. Daut meent, jieda Darpsbuakfiera must en sienem Darp oppnämen, wäa wanea en äarem Darp jebuaren wia, wäa doa wanea jestorwen wia, un wäa sikj wanea un met wäm befriet haud un soo wieda. Un jieda Buakfiera must dit aula selfst en äare Darpsbieekja enschriewen un must äarem Diakon dit aula Tiet jenuach toostalen, om daut fa de Prädjasch reed moaken to kjennen, daut see dise Veendrungen aum Niejoaschdach en de Kjoakj väaläsen ooda bekaunt jäwen kunnen. Un om dise Veendrungen em Darp opptonämen, wort en däm Schoolhus een Schultenbott ooda een Toschulten jehoolen. Jieda Darpsbewona wort to disem Schultenbott enjeloden, uk de Aunwona, om de Veendrungen en siene Famielje auntojäwen un en äarem Darpsbuak enschriewen to loten. Un nu frajcht sikj veleicht aul wäa von onse Kjinja ooda Grootkjinja en Kanada: Waut es een Toschulten ooda een Schultenbott? Dise Froag haft mie hia en Kanada aul manchmol wäa von onse Menschen jefroacht, un uk von soone Menschen, woone nich von onse sent un niemols met eenem mennonitischen Darpsaumt bekaunt jeworden sent. Un de Auntwuat to dise Froag es kort onjefäa soo: Een Toschulten ooda een Schultenbott es daut jenant, wua de Darpsbuares ooda aule Darpsbewona, daut heet aule Mana em Darp, von eenem Schultenaumt-Deena toopjekroacht worden sent, mieeschtens em Darpsschoolhus, wua de Mana toopkomen, om doa Sachen to vehaundlen, derchtoräden, opptonämen ooda bekaunt to jäwen, woone aule Mana ooda aule Darpsbewona waut aungonen. Veleicht frajcht nu uk aul wäa von onse Kjinja ooda Grootkjinja en Kanada: Waut es een Schultenaumt? Un de Auntwuat to dise Froag es onjefäa soo: Jieda Darp haud een Schultenaumt, uk een Darpsaumt jenant. Un daut Darpsaumt ooda daut Schultenaumt es onjefäa daut selwje, waut een Stautsaumt es en onse Städa en Kanada. Wie nanen daut Stautsaumt hia Town Council. Un onse Town Council besteit ut däm Stautsmayor un atelje Councilors. Councillors sent Beroda. Doawäajen woat daut manchmol uk de Stautsrot jenant. Un en däm Senn, ooda en disem Senn, es uk een Darpsaumt ooda daut Schultenaumt een Darpsrot. Daut Schultenaumt ooda Darpsaumt ooda de Darpsrot opp eene mennonitische Siedlunk en Russlaunt, en Kanada, en Mexiko, en Belize, en Paraguay, en Bolivia un en Argentina bestunt von Russlaunt häa aul emma en eenem Darpsschult, eenem Hoadschult, eenem Braundschult un eenem Buakfiera, woona uk manchmol Biesetta jenant woat. Dise vea jewälde Mana wieren toop daut Darpsaumt. Oba nu daut de Darpsbuares en de mieeschte Darpa bie Cuauhtémoc nich mea eene jemeensome Weidstap un doamet selfstvestentlijawies uk kjeenen Hoad mea haben, nu brucken soone Darpa nich mea eenen Hoadschult to haben. Dan daut wia däm Hoadschult siene Oppgow, doano to seenen, daut daut Darp ieeschtens mol eenen Hoad haud un dan uk, daut äa Hoad dan uk räajelmässich sienen Loon kjrieech. De Hoadschult must uk secha moaken, daut hee dämno von jieda Bua Hoadsloonjelt enfodad, woo väl Vee hee utjejoacht haud en eenem jejäwnen Moonat. Un dan, toom daut soojenande Weidjelt rajchtmässich veräakjnen, enkollektieren un uttolen to kjennen, must de Hoadschult en dee Moonaten, wan daut Vee opp de jemeensome Weidstap jejoacht wort, oppnämen, woo väl Stekj Vee jieda Bua jieda Moonat utjejoacht haud. Daut Schultenaumt haud de Räakjnunk en äare Bieekja von krakjt woo väl Acka Weidlaunt jieda Bua en äare jemeensome Weidstap haud, un de Darpsbewona hauden uk eenen Pries beräd von woo väl Jelt een Acka Weid em Moonat wieet wia un soo wieda. Un wan de Hoadschult oppjenomen haud, woo väl Stekj Vee jieda Bua em jejäwnen Moonat utjejoacht haud, dan kunn hee daut krakjt uträakjnen, wäa woo väl Weidjelt tolen must en däm jejäwnen Moonat un wäa woo väl Weidjelt to kjrieen haud en däm Moonat, soo daut kjeen Bua kort komen brukt aun siene Weidlauntennom, wan hee weinich Vee utjuach, un uk kjeen Bua met onbetolde Weid doavon kjeem, wan hee sea väl Vee utjuach. Woo wort een Schultenbott ooda een to Schulten aunberiemt? Ooda woo worden de Buares en eenem Darp to eenem to Schulten ooda Schultenbott toopjekroacht? Manchmol passieed daut to eenem to Schulten toopkroagen eenfach derch eene soojenande Schultenaunsoag. Daut meent, de Darpsschult jinkj entwäda selfst no siene Nobasch aun beid Sieden han un säd an: Zu Owens Klock soo un soo väl es to Schulten un wieda aunsajen. Ooda hee säd siene Fru ooda eent von siene Kjinja: Go no onse beid Nobasch han un saj an: Zu Owens Klock soo un soo väl es to Schulten un wieda aunsajen. Un dan wort dise Aunsoag von eenem Noba nom aundren wieda jedroacht, soo lang, bat hee daut gaunze Darp runtjegonen wia. Bie woonem Bua ooda Noba dise to Schulten Aunsoag von beid Sieden han kjeem, dee wist dan, daut de Aunsoag daut Darp runtjegonen wia un nich mea wieda jedroacht woaren brukt. Oba mieeschtens schreef de Darpsschult, wan hee de Buares to eenem Schultenbott toopkroagen wull, eenen korten soojenanden to Schulten Zadel. En disem Zadel jeef hee kort de Uasoak aun, wuawäajen daut Schultenbott ooda daut to Schulten jehoolen woaren sull, jeef uk dän Klockentiet aun, wan daut Schultenbott aun däm Owent aunfangen sull un soo wieda, un lood doamet dan jieda Bua en, zu Owens to däm bestemden Klockentiet to Schulten to komen, mieeschtens en äarem Schoolhus. Un wan daut de Hoadschult wia, woona de Buares enloden wull, to eenem Schultenbott toop to komen, dan schreef hee dän to Schulten Zadel un schekjt dän von Noba to Noba em Darp rom. Weet von ju noch wäa, wuarom maun daut Wuat to Schulten Aunsoag brukt? Wan ekj nu trigj denkj, dan wudd mie daut rajcht schienen, wan wie daut eene Aunsaj nanden un nich eene Aunsoag. Dan, wie sajen je doch wieda aunsajen un nich wieda aunsoagen. Nich soo? Ekj erinna mie äwajens uk noch doaraun, daut eenje Mana, woone daut A soo weinich aus mäajlich aus een A utspräakjen wullen, wan see huachdietsche Wieed äwalud utspruaken, daut heet, wan daut sest noch wäa hieed, dan lausen see nich sagen ooda klagen, oba soagen un kloagen. Un fa soone Menschen schient daut veleicht rajcht, von Aunsoag to räden. Ekj jleew oba doch, daut daut plautdietsche Wuat nich Aunsoag es, oba Aunsaj. Dan wie wudden aula nich räden von wieda aunsoagen, oba von wieda aunsajen. Em Dezembamoonat schekjten de Väastäja jieda Darpsaumt emma een Schriewen too, en woonem see de Darpsdeena doaropp oppmoakjsom muaken, woone Koloniesdeena äare Tiet aum Enj vom Joa aufrand, fa woone see jewält worden wieren. Un doamet fodaden see jieda Darpsschult opp, en äarem Darp entwäda dise Mana nie to wälen ooda aundre Mana en äare Städ. Un de Väastäja fodaden doamet uk, daut jieda Darpsschult, wan see en äarem Darp dise Wolen derchjefieet hauden, an daut schreftlich tooschekjen sullen, woo väl Stemmen en äarem Darp opp wäm jefollen wieren un soo wieda. De Väastäja ermonden de Schultenamta en disem Schriewen uk, daut see to jlikja Tiet en äare Darpa uk de Darpsdeenawolen derchfieren sullen, om äare Darpsdeena, wan dän äare Tiet aum Enj vom Joa aufrand, fa woone see jewält worden wieren, entwäda wada nenn wälen sullen ooda aundre Mana en äare Städ. Un daut see an dan daut Resultat von aule Wolen, ekj jleew, aum ooda ver däm 15. Dezemba tooschekjen sullen un soo wieda. Aulsoo em Dezembamoonat must uk de Darpsschult, de Hoadschult, de Braundschult un de Buakfiera en jieda Darp, daut heet, wan siene Tiet, fa woone hee jewält worden wia, aum Enj vom Joa aufrand, entwäda nie jewält woaren ooda een aundra Maun en siene Städ. Un en jieda Darp sullen aule Darpsbuares, daut heet, aule Mana em Darp, em Dezembamoonat uk perseenlich opp eenen Schultenbott äare Stemmen enbrinjen ooda aufjäwen, om soone Koloniesdeena aus Väastäja, Weisenväastäja, Braundväastäja, Jemeentenräakjna un Wajchmeista, wan dän äare Tiet aum Enj vom Joa aufrand, fa woone see jewält worden wieren, entwäda nie to wälen ooda aundre Mana en äare Städ. Un wan dise Wolen derchjefieet wieren, dan worden de Darpsbuares ooda de Mana em Darp aula toopjekroacht, mieeschtens em Schoolhus, om doa opp däm Schultenbott äare Stemmen fa jieda Deenawol auftolajen. Oba woo worden dise Wolen derchjefieet? Woo deed maun dise Mana wälen fa de veschiedne Koloniesamta un Darpsamta? Mieeschtens hauden de Buares en irjenteenem Darp ooda en aule Darpa aul verhäa to eenaunda väl doavon jerät, wäa see dochten jewält woaren sull, nich mau fa woon Darpsaumt, oba uk fa woon Kolonieaumt, soo daut opp eenem to Schulten mieeschtens aul leicht un schwind kloa wort, wäa opp wäm siene Stemm aufläd fa dise veschiedne Amta. Manchmol beräden de Darpsbuares sikj en eenje Darpa veleicht too sea, opp wäm see äare Stemmen auflajen wullen, ooda von wäm see haben wullen, daut hee de Kolonie noch lenja deenen sull un soo wieda. Dan ekj erinna mie doaraun, daut aus ons Voda, ekj jleew daut wia em Hoafst 1942, aus sien 10. Joa aus Väastäjadeenst toom Enj komen sull, derch daut Väastäjarundschriewen bekaunt jeef, ooda bekaunt jejäft haud, daut hee wenscht, von sienem Deenst loosjeloten to woaren. Un dan, aus de Stemmzadels von aul de Darpa nenkjeemen, un een poa Darpsschults eenfach bloos schreewen ooda jeschräwen hauden: "Der Alte bleibt" ooda "Der alte Vorsteher bleibt". Dan hieed ekj Voda un dän aundren Vorsteha, Cornelius J. Martens, onjefäa soo doavon räden: "Woo sell wie weeten, woo väl Buares opp dän oolen Vorsteha äare Stemmen aufjelajcht haben, wan de Sadel bloos sajcht: 'De Oola blift'?" Woo ons Voda un Onkel Cornelius J. Martens aum Enj met dise Sach foadich jeworden sent, daut weet ekj nich. Ekj hab an, aus ekj en onse soojenande Sommastow zeowes saut, en de aundre Stow bloos doavon räden jehieet, daut see daut schwoa fungen, de Stemmen toop to talen, von woo väl Kolonisten fa wäm jestemt hauden, wan de Darpsschult bloos jeschräwen haud: "Der Alte bleibt." Oba wan ekj daut rajcht venomen hab, dan talden dise beid Vorsteha en soonem Faul soo väl Stemmen, aus en däm Darp Buares wieren, dan see hauden je eene jeneiwe Räakjnunk doavon en äare Bieekja, von woo väl Buares en jieda Darp wieren. Un nu noch een kjlien bät doavon, von wua haben de mennonitische Kolonisten äa Modell von äarem Darpsaumt ooda uk von äare Kolniesamta häajenomen. Daut Modell ooda de Form von däm mennonitischen Darpsaumt un uk äa Vorstehaaumt haben de Mennoniten en Russlaunt entwekjelt, oba en Russlaunt nanden de Mennoniten dit Koloniesaumt äwajens nich een Vorstehaaumt, oba een Äwaschultaumt. De Äwaschult wia de Äwaschult äwa aule Darpsschultenamta opp äare Kolonie. Un wuarom wia daut soo? Wuarom wia dise Enrechtunk soo jemoakt worden, daut jieda Darp een Darpsaumt haben must, met eenem Darpsschult, Hoadschult, Braundschult un Buakfiera ooda Biesetta, en jieda Kolonie eenen Äwaschult, Buakfiera un Biesetta ooda Halpa? Daut kjeem doaderch, daut de Mennoniten en Russlaunt en Darpa aunsiedelden un daut de russische Rejierunk velangd, daut de Kolonisten en äarem Launt äare ieejne lokale Rejierunk haben sullen, derch woone de Staatsrejierunk de Kolonisten rejieren wull. Dise Enrechtunk velangd de russische Rejierunk nich mau von de mennonitische Kolonisten en äarem Launt, oba uk von aule aundre nich-mennonitische Kolonisten. Dit wia de Loag ooda de Situation, en woone sikj de Mennoniten äa Selfstrejierungssystem ooda äa Selfstrejierungsmodell en Russlaunt entwekjelt haft. Un dit Modell von Selfstrejierunk haben de Mennoniten metjebrocht, no wua emma see en Nuad-, Meddel- un Sied-Amerika en Kolonien aunjesiedelt sent. Met däm eenen Unjascheet, daut daut Äwaschultaumt en Amerika nich Rejierungsmacht haft un nich Äwaschultaumt, oba Vorstehaaumt jenant woat. Lota noch mol mea doavon, wan wie von de eenzelne Punkte en de Mennoniten äare Frieheiten en Russlaunt räden. Hia bräakj wie wada auf fa dit Mol. Näakjstet Mol noch wada mea von woo wie en Mexiko en onse Kjinja- un Jugendjoaren aus mennonitische Buares äare Kjinja en veschiedne Wäaj bie de Foarmoabeit metjeoabeit haben, un uk von waut onse Elren doa domols schauften. Bat näakjstet Mol. Ekj sie George Rempel.